ko. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Dati-rati, maraming pamilyang Pilipino ang kapos. May mga magulang na hindi alam kung saan kukuha ng makakain. Sa ayuda naman, matagal silang naghihintay bago makakuha. Kapag may kalamidad, ang relief goods, mano-manong inihahanda, kaya matagal dumating. Ng ating Walang Gutom Program. Kaya malinaw ang utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ilapit ang tulong, pabilisin ang serbisyo, siguraduhing may nakakain ang bawat pamilyang Pilipino. Ang direktiba ng ating Pangulo, siguraduhin dapat una, wala nang pamilyang Pilipino na nagugutom para maging bahagi sila ng productive workforce. Regular, yeah. Nitong nakaraang linggo, personal na sinuri ng Pangulo ang pagpapatupad nito. Sa Walang Gutom Food Stamp Program, ang mga benepisyaryong tulad ni Lola Lumen ay tumatanggap ng 3,000 pisong food credits kada buwan sa electronic card, pambili ng masustansyang pagkain sa DSWD partner stores. Hindi na bibiyahe, mas mabilis. Ang resulta, nakikita. Mga masusustansyang pagkain ang agad na iuuwi. Meron na ring balansyado na nutritional value ang binibigay, lalo na sa mga bata. Sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, pinadali na rin ang pagkuha ng ayuda. Kung dati oras ang ginugugol sa biyahe, ngayon, nasa cellphone na. Mas diretso, mas sigurado. These are the underserved areas. Walang branch ng bangko. Lahat ginagawa natin para maging madali para sa kanila, makuha nila yung mga cash benefit nila. Sa oras naman ng sakuna, mas mabilis na rin ang responde dahil sa mas maayos na paghahanda at mass production ng relief goods. Kung dati ilang araw ang hinihintay, ngayon, sa loob na lang ng ilang oras, naipadadala na ang tulong. Ito ang malinaw na resulta. Mas mabilis na serbisyo, mas malapit sa tao, at mas nararamdaman sa araw-araw. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino dahil walang Pilipino ang dapat magutom, mapabayaan, walang maiiwan. Salamat, President. Damo salamat. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 12 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. Mahangin ba sa labas? Magandang afternoon, malipayon nga pagkarampang ha aton pan-Tuesday nga edition. Taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Kapartner niyo Ate Daisy nga didto ka alas 6 yana nga kulop. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta aton mga kaatbang yana nga oras? Labi na aton mga nagpapamulat han aton program. Magandang afternoon. Sana nagin mabinungahon aton iyo Martes nga adlaw. O naton ngatanan, ano? Sana may-ada kita mga nagin maupay nga tiagi. An iba dida, aada pa iton ira daman mga opisina. At least yana, diri la kami iton nagpapasobra hiton alas 5 iton pasok ba. Pero may-ada na daman pira nga mga LGU nga binalik na daman ngada haton regular nga work. Adton Lunes ngada hiton ka Biyernes nga adlaw, pero diri dinhi ha aton so far, dinhi hiton aton probinsya nagpapabilin nga as is adton mga nauna. Adton mga nagpapabilin nga mga iginpatuman nga mga schedule. Adton compressed nga 4-day work week. Pero may-ada ko na nabatian, adton kanina ata. Balik na hira hadton Lunes ngada hiton ka Biyernes nga adlaw nga pasok. Pero dinhi ha aton, kadak-an, ano, dida la hiton Lunes ngada hiton ka Huwebes nga adlaw. Sige. So, ibig sabihin, extended pa iton work ngada yana nga mga oras. Hikami naman didi. Diri naman kamo di man magwa-wonder, ano, kay permanente ngada hiton ka alas 7 hiton gab-i iton aton naman broadcast. Although, didi haton kanan aga nag-adjust naman, ano, dara hiton pagtitipid. Pati gihapon didi hiton amon paggamit, ano, hiton amon mga electrical appliances. Didi hiton kanan opisina ba? No? Nagtitipid gihapon kami. Okay, pero yana iton diri matipid iton sarayaw hiton ballroom. Abri na iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe para hiton gusto nga makapartner kita ngada hiton ka alas 6. Adton mga tapos naton ira work, relax naman, enjoy naman. Pinaagi iton pagsulod hiton aton naman program para magin kapartner. Oh, temprano man, Gina Baula Campoto. Nasiring hiya, "Maupay nga kulop, ate." Uy, oo, gyupihi adton aton kulop. Kasiring ko daman nga umuran. Pero waray man uran didi naman ha syudad hiton Borongan. Ano daw la dida ha iyo? Hala, kakilawan ta ano adton forecast hiton DOST PAGASA. May-ada pa ba mga pag-uran nga aton malalauman? Forecast, easterlies la gihap. Easterly sa bug-os nga nasod. Aabaton didto dapit ha Mindanao nga area. Madampog iton ira kalangitan at sarang iton mga pag-uran, may-ada pagdalugdog. Posible iton flash flood o di ngani landslide. Metro Manila and the rest of the country, upod naman kita. Affected kita hiton easterlies. Tala la hin madampog ngada hin madampog iton aton kalangitan, panalagsa la nga mga pag-uran. Sana nga may-ada la gihapon mga pag-uran, ano, kay para hiton aton mga tanom. Kasi diri naman talaga giupihi iton nga waray uran, ano? Ngan diri naman giupihi iton pirmi na la naman nag-iinuuran. Okay. Slight to moderate iton kadagatan. So, kaya, no, hiton aton mga puro pangisda, kaya gihapon hiton mga magbibiyahe ha dagat, but just the same, ingat la. And Marlon Asis, magandang afternoon. Thank you gihapon for joining hiton aton naman program. Where are you kaya? Maupay nga kulop, ate. Greetings la ha Barangay Baras. Ah, okay. Barangay Baras, Borongan. Ngada kan iya Nanay Lourdes, kan iya Papay Joseph, kan iya Padi Edwin, Madi Jennifer. Tikang naman ini ha may Dulong. Baga it giharayo, eh, ano? Tikang kan Marlon, aada ngay-an ha may Dulong. Hi Gina naman Campoto, ate, pa-shout out ga ak nanay and tatay ha Tabuk, Llorente. Nasiring hi Gina. Okay. Nanay ngan tatay ni Gina Campoto, didi ha bungto hiton Llorente, maupay kuno nga kulop. Ngan syempre, tanan hiton aton mga kapartner yana nga oras, magandang afternoon. Sana nga, ano, nagin mabinungahon aton nga sakadlaw. Iton ba nga may-ada positibo naton nga nahimo, bisan gaano kaguti para diri masayang iton aton adlaw, no? Nga malabay didi hiton aton kinabuhi. Masiring, parehas man la gihapon iton kanan buwas, ate, iba na iton, kasi iba na iton hiya nga petsa, no? So, dapat may-ada kita bisan la talagudti nga mga mag-upay nga tiagi every day. Ngan ano ba aton aton mga balita dida? Aton aton magiging importantehe. Sige, para aton mga estudyante hiton Eastern Samar State University, nagin bisita namon kanina aton presidente, ano, hi Dr. Andres Pagatpatan Jr., pati na hi Sir Jun Agda, iton Vice President for Academic Affairs. So, sigurado na. Commencement exercises, graduation exercises sa Eastern Samar State University Main Campus, aada na hiton May 15. Naaro hin pasensya, no, iton management hiton Eastern Samar State University kay bubuhaton iton rites, iton seremonya dida hiton ira oval. Pero kulop naman kuno, diri na iton masyado hin magigin mapaso. May-ada mga gudti nga mga sakripisyo, o bisan duro dako nga sakripisyo, ano, dara hiton adjustment nga ginhihimo naman hiton Eastern Samar State University, dara hiton mga problema hiton mga buildings sa sakob, no? Nga kon diin may-ada mga structures, may-ada mga building nga diri nauukuparan yana, ano, dara nga naapektuhan hadton linog, no? So, asya naman nga diri posible yana didto hiton Canoctan Hall, kasi ginhihimo hiya nga mga classroom, ano, kon habaga parang gin-subdivide iton hiya didto as classrooms, samtang nakatalaan pa o gintitikangan pa la iton construction hiton iba nga mga pasilidad nga gagamiton hiton mga estudyante pagsulod na daman hiton bag-o nga school calendar, school year o fiscal year. So, bubuhaton iton seremonya dida hiton oval hiton Eastern Samar State University. Para hiton 2,500 nga mga manggragraduar nga estudyante. Usa la nga seremonya, di ba, han una, may by batch, ha pagkayana usa la iton seremonya, no? So, dida hiton oval para hin 2,500 nga mga graduates, ba, magigin marisyo man gud. Upod pa iton mga kag-anak, di ba? Tapos iton guest of honor and speaker hiton okasyon amo hi Senator Bam Aquino. Asya daman nga nagkamay-ada hin pag-change hadton schedule kay dara daman hiton availability, ano, haton iyo importante nga bisita. Hiton iyo speaker, guest speaker, dida hiton graduation. So, didi la ini, ano, hiton ESSU main campus. I'm sure didto daman hiton iba, iton external campuses, may-ada liwat mga lugaringan nga schedule para hiton mga commencement exercises, ano? Kay nasiring gintagan daman ini hin duon, ano, kay may-ada mga nanrereklamo nga bahin hadton pag-change hadton schedule han graduation, ano? An una nga igin-publish nga schedule, amo in tentative pa la adto. So, summary ngani nga tentative, diri pa iton hiya final nga schedule, subject to change. Ano, kay iton usa hiton nga factor dida, iton pagin-available hiton iyo importante nga bisita. Nga And syempre, kaandam gihapon hiton school, waray na problema dida haton university, aton pag-adjust na la amo in dara hadton schedule hadton bakante da man, ano, para han iyo magigin guest speaker. Fermin Suyot, nasiring, maupay nga kulop, ate, shout out didi ha Barangay Katalab-an. Ano ini? Pirikahan Resto Bar. Ano ba yan? As in, pirikahan dida, ano? Didi dapit hi Hakuta. Sige, meron bang lugar na ganun? Sige, Pirikahan Resto Bar. Dida Barangay Katalab-an, bungto hiton sulat. Magandang afternoon. Nasiring hi Fermin Hisuyot. Nasiring da man hi kuan didi. Ay, Jennifer Golmatico, thank you for joining. Hello sa mga listeners and viewers nga nakatutok hiton DYES sa Radyo Pilipinas, Borongan. Thank you, Jennifer. Di naman ini hiya naawan na. And Rolando Fernandez Agda, nasiring hiya, maupay nga kulop, Ma'am Daisy, ha iyo dida Borongan. Mapaso didi ha Makati, Manila, sobra. Uy, bisan ngani da man didi ha aton, mapaso kaya, no? Pero maupay pa iton didi hit aton nga probinsya, ano, kay damo pa didi iton aton mga kakahuyan. Pero kon na-expose ka directly da man tikang hiton adlaw, makuri da man talaga ilubon, no? Sige, basta iton aton na la, agsob iton inom hiton tubig, ha? Nga hin liki iton direkta nga exposure ngada hiton adlaw, labi na tikang hiton alas 10 ngada hiton ka alas 3 ha kulop. Para malikyan iton mga rimalaso na pagtagapanlawas. Dindin Rodeles, hello ate, greetings gali hiton akon patod, nagbo-birthday yana hi Rowena Baal, dida naman ha Barangay Carolina Can-avid. Happy birthday, Rowena. And speaking of birthday, sige, duro-diretso na la kita para hiton mga nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan. This is for you. Labi na kan Rowena Baal, dida Barangay Carolina Can-avid. Yana nga adlaw, imo kaadlawan, an hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan, an hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabusan an And we're saying happy birthday to naton dida mga friends. Birthday yana ni Eden Montances. Happy birthday. Parehas man gihapon kan Dominic Ibaya, happy birthday. An tinuod nga gugma, waray. Glenda Montibon, happy birthday. Livy Rivera, happy birthday. Pati kan Roen, happy birthday. Raymond Ambil, happy birthday. And Tera Montibon Nugit, happy birthday. Monso Roselio, happy birthday. Pati kan Ranzy Bagobi, happy birthday. Rutsel Makawili, happy birthday. Uy, kadamo man hiton aton mga kasangkayan ha FB. Nga yana iton ira birthday, April 28, 2026. Enjoy your special day. Upod na didi hi Rowena, no? Bisan kon kabusan an kahimtang, amon la Rowena Baal, Barangay Carolina, Can-avid. An akon kasingkasing, puno hin And sana nga, no? And sana, sana, damo pa iton birthday nga iyo ig-celebrate. Ngan sana magin malipayon kamo, ngan magin mapinasalamaton, ano? hiton iyo kaadlawan yana. Enjoy hiton iyo selebrasyon. Tikang didi ha Ballroom ng Bayan and more. Rolando Fernandez Agda, may-ada ba patron dida kasi mauli ak? Ako patron ha Tamuso, June 3 po, Ma'am Daisy. Oo, may-ada gad mga patron, ano, may-ada mga patron, pero simple iton mga selebrasyon. Asya iton it kaibahan ha pagkayana, no? Para kita padayon nga mga makapagtipid, samtang diri pa naton sigurado iton sitwasyon didto naman ha Middle East. Kay kuno ati giharayo ima it, pero iton epekto ha aton sobra. In terms, una-una, hiton mga produkto hiton petrolyo. Kay tikang man iton dapit didto, no? So, samtang nga wara kasiguraduan iton sitwasyon didto ha Middle East, tipid la anay kita, no? May-ada gad diri mawawara didi iton patron, pero naka-concentrate na la hiya dida mismo hiton adlaw hiton patron. For example, hiton mga bungto nga dati may-ada mga aktibidades 9 days before hiton patron, kada adlaw may-ada mga pakuklawan, may-ada mga aktibidad. Ha pagkayana iton selebrasyon, dida na la hiton adlaw hiton Pasko. Aw, patron! Adlaw hiton patron. Maiha pa man iton Pasko. Pero diri na dida man it hiya balitaw giiha yan, no? So, waray na panbisperas. Ano? Waray na panbisperas. Waray na gihapon hiton nga mga sarayaw didi hiton bisperas. Ada na hiton kapatronan. Usa na la daman iton selebrasyon. Oy, parehas iton Eastern Samar State University, ano? For the, mabalik da daman kun diin usa na la iton seremonya. Kay han mga past years, di ba kuan na la adto hiya? By batch, dara kay gidadamoi man iton mga graduates o iton candidates for graduation permi, pero ha pagkayana uusaon, mahitatabo dida hiton oval. Bubuhaton dida hiton kulop para diri masyado, diri magin mapaso para hiton mga partisipante, no? Kay ini in dara nga may-ada problema hiton mga structures hiton Eastern Samar State University kay ano nga nasusugad, no? So, gutiay nga sakripisyo, waray gahiton, ano, sugad la nga sakripisyo, iton importante, pag-abot hiton board, manmamasar iton mga estudyante. And natatapuran iton Eastern Samar State University, ano, kay hitaas iton iya passing rate hiton mga na-take hiton nga mga board exam, ngada patubtob hin 100% nga mga nanmamasar, karuyag sidngon nga tanan nga nakuha, napasar hiton board exam, nga nakakaprodusir pa hin mga top-notchers. Asya it igindadasig, ano, hiton Eastern Samar State University. Anyway, mailubon man, di ba, iton mga estudyante? Madali mag-adjust kun ano iton ginkikinahanglan hiton sitwasyon. So, marisyo man ngani kun 2,500 nga mga candidates for graduation, tapos mga kag-anak, aada pa iton mga baby. Ano, mga dabarkads. So, kun kailangan magsakripisyo, sakripisyo, ano, kun asya iton ginkikinahanglan hiton panahon, kun asya iton ginkikinahanglan hiton sitwasyon, no? Asya to pag-esplikar, ano, nira Doktor Pagatpatan kanina han pag-guest didi han aton program, bahin hiton nga nabalhin nga schedule. Kay ira gintagan hin duon, ano, nga adton una nga iginpagawas talaga tentative nga schedule. So, sumiring ngani iton hiya nga tentative, diri pa iton hiya iton final nga schedule. It is subject to change. Depende hiton unang-una nga ginkokonsiderar iton pagigin available hiton guest speaker hiton okasyon. Kasi kadak-an man hiton mga VIP, kadak-an hiton mga guest speaker, mga busy hira nga mga tawo. So, kailangan na mag-schedule hira kun san-o hira libre, ngan dida igindudumara, ano, ini nga mga importante nga mga aktibidad. Alright, babati hin happy birthday kankanay man ini. Ate Waya ha Bakayawan, Llorente, happy birthday. Sige, nauna na an birthday song kanina, ha? Basta happy birthday, humabol hi Ate Waya. Ano man digna, kumbidado ka hiton selebrasyon. Balitaw, sana magin malipayon hi imo Ante Waya. Okay, Ante Waya. Okay. Elmer Boy Barabas, Antioquia. Maupay nga kulop kun ano ini, kun duga, ano ini, paano na? Kun sugad, paano na? Aw, adton patron. Asya ba adto? Ha? An nagpapakiana? Kun sugad kuno. Patron gad la gihapon iton hiya, di ba? Paano na kuno? Kay syempre, giupay man da man ano iton pira ka adlaw before hiton patron, kadamo hiton mga aktibidades, mga pakuklawan dida hiton plaza, mga pauyas, mga sports activity, tapos mga nightly activities, mga presentation. Oo. So, wara iton anay yana dara hiton mga pagtipid nga kailangan igpatuman, samtang iton aton nasod aada pa hiton state of national energy emergency. Tungod hiton krisis didto naman ha Middle East, nga apektado kita, ano? Dara kay iton mga importante nga produkto nga aton pinanggagamit, in nagtitikang didto dapit. Okay. Elmer, pabati kan ako, Ma'am Beauty, dida Barangay Bakayawan, Llorente. Hello, mga taga Llorente, East Samar. Magandang afternoon gihapon. And Jennifer Golmatico, pagbati kay Irish Ramos, taga Oras, Gabi Basiano, taga Borongan, Vensor Dumasig, taga Mondragon. Uy, kami memoryado hini ni Jennifer. Jolie Ann Robidiso, taga Oras. Mga kuan man ini, mga nanaog, Eric Cagadas, taga San Policarpo. Okay. Naging fan ng Baysay Borongan. At I love Borongan. Sige, sige. Ano man kuno, ate, iton latest nga mga balita ha pagkayana. Oo. Adton usa ka semana nga operasyon haton aton mga awtoridad ha bug-os nga rehiyon. 551 adton mga naaresto dida haton ira sa Cleo crackdown. Tikang han April 19 ngada haton ka April 25, ngada haton ka Sabado nga adlaw, maigo gad nga sunod-sunod naman adton mga aresto dinhi naman ha aton dapit, ano? Naglunsad ngay-an hin SACLEO, Simultaneous Anti-Criminality Law Enforcement Operation, adton aton mga awtoridad. So, ha bug-os nga Region 551 adton naaresto, pero an dinhi naman ha aton, pira ba naman adton tiagi han Eastern Samar Police, aadi? Kilawan ta, ha. Ato na ini adton na-share. Sige, adton tiagi haton aton mga kapulisan dinhi. An ira wanted persons, 16 adton ira naaresto, duha adton most wanted. Ha illegal drugs, usa adton arestado. Ha iba pa nga illegal nga mga aktibidades, usa an naaresto ha pagtaga illegal fishing, unom ha illegal logging, ngan ha loose firearms, in siyam nga mga armas adton nahitubyan ngada haton aton mga awtoridad. Duha naman nga CTG adton mga nagsurrender, ngan samtang 122 adton mga nagkadadakop dara hin bayolasyon haton RA 4136. Ano ini nga RA 4136? Balaod ini bahin hiton pagtaga-trapiko. So, upod na dida adton waray helmet, waray lisensya, no? So, dako naman adton tiagi haton aton naman mga awtoridad dinhi naman ha aton probinsya, ha iginlunsad nga SACLEO crackdown, April 19 to 26. So, ngada hadton ka, dida hadton Domingo nga adlaw. So, congratulations, Eastern Samar Police, pinamumunuan ni Police Colonel Ernesto R. Macasil, for a job well done. So, kadak-an kasi hini, o, ini, mga nakatalapas ini hin balaod. Adton iba may-ada na mga kaso, an iba naman hin dadaluonan, nga nabayular hin mga balaod. So, ginadadakop iton hit aton naman mga awtoridad. Ngan bueno, mga kasangkayan, may-ada na kita 38 minutos sa nakalabay han alas 5 ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Aadi pa hi Digna Bagunas, ate, kay waray man sarayaw, simbahan na la iton buligan. An igagala ihatag na la ngada hiton simbahan. Asya na la it ano, kay actually, iton mga kita dida hiton nga mga patron, ngadto man daman iton talaga hiton church, ano? So, upod na iton dida, iton kanan sarayaw. Nagkakamay-ada gad ngani hiton danay portion, parang gintutunga, diri la ak maaram kon paano iton pagbahin. Iton iba tikang para hiton lokal nga gobyerno, aton iba naman ngadto hiton simbahan. May-ada naman mga lugar nga talaga solely, ano, para ngadto hiton simbahan iton kinikita dida hiton, for example, may-ada sarayaw. Sige, basta iton importante, may-ada la gihapon selebrasyon, ano? Magigin simple nga lang hiya. Ngan maupay man ngani ini, ano, nga simple nga selebrasyon. Mas nagigin meaningful man ngani iton. Kay danay iton iba, nangangalimot naman la ngani, bisan hiton pagsisingba, dara hiton kabisihan hiton pagpinamatron, di ba? Nga dapat asya iton aton inuuna, singba anay before hiton na lamisa. Di ba? Nira sinisiring misa anay antes hiton lamisa. Aplikanteng Waray, maupay nga sunset, Ate Daisy. Ay, oo. Giupayda man talaga no Kulawan iton sunset. Watching here, kuno. Watching sunset at the NAIA Terminal 1. Shout out hiton akon pamilya dida ha Borongan, Bahalan family, nga always listening hiton imo program kada kulop. And speaking hiton mga namamati, I hope, Tatay Ingo, ni Sir Abner, dida ha Sulat, kapartner ta na ikaw yana. Pati iton Memoration family, magandang afternoon, dida ha Pagbabangnan. And then, kan Apoy Mio, nasayaw ka pa man ada, Apoy. Kaulangan ka pa sumayaw. Kaulangan ka mag-practice kasi igkakasal na hi Lyra, di ba? Kaulangan praktisado. Para pwede pa sumayaw dida hiton kumbite. Lola Nena, didi naman ha Campisao, magandang afternoon gihapon. And Kuya Alex Grafil. Alright, mga kasangkayan, ngadi anay kita hin aton importante nga pahinumdom. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Alright, balik kita ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Bisan malipong makalibay. An gugma daw sugad hin maharang nga misay. Diri nagsasarit anay. Makadi ano pa man ini nga gugma kon lus-ay. Bisan malipong makalilibay an gugma, an gugma, an gugma. May-ada na la kita 13 minutos ugsa mag-alas 6. Sa Taramdan, Ballroom ng Bayan and more. And thank you haton mga nagkalupad nga hearts. And thank you for joining, Maria Moralios. Hi, Eman Reyes. Gandang afternoon. And Jimalyn Ladiao Guerra, thank you for joining. Alright, nasiring naman hi Oria Aboy. Good afternoon, tikang ha Tabuk Elementary School. Ay, aadi la, harani. Harani ha aton istasyon, tama ba? Kasi may Tabuk Elementary School naman didto kaya ha Llorente. May-ada ba? So, dinhi man ini ada ha Borongan. Oria Aboy, and thank you for joining. Ay, grabe kadadamo. This is good news, ha. Inabot hin sobra 1 milyon pesos adto nagin kuhida o kita hadton mga mangirisda ha bungto han Tolosa hadton ira nadakop nga mga isda. Hala, ano? Miyembro hadton Golden Fish Warrior Fisher Folks Association, katima nira nga makadakop hin sobra 5 tonelada hin isda dida hadton yana o kakulop nga adlaw, Abril 27. Adton mga nadakop nga isda gamit adton set net o lambaklad nga ginhatag ha ira hadton Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Uy, ang ganda, ha? Dida han tuig 2024, pinaagi hadton programa nga Special Area for Agricultural Development. Adton nasabi nga dakop, inlabaw pa hadton nauna na nga produksyon hadton November 25, kun diin nakadakop naman adton grupo hin sobra 3,000 kilograms, so sobra hin 3 ka tonelada nga isda. So, tikang han mabuligan hadton BFAR SAAD program, inabot na hin sobra 20 ka tonelada nga isda adton nadakop hadton mga miyembro han asosasyon kun diin hira in nakakuhida hin sobra 4 million pesos nga kita. Ganda, no? Wow. Alright, so may-ada na la kita, makadi kita hiton last piece sa aton taramdan na Ballroom ng Bayan and More. Dako ini nga bulig, ano, ini ngani nga kanan BFAR nga sasakyan, ano, mga pump boat ini hira, tapos dagko naman iton hira, nahingangadto hira hiton hiro-hirayo nga dapit hiton kadagatan nga kun diin damo naman iton isda. Grabe kadadamo hin isda nga ira naman nadakop, ano? Sobra hin 5 tonelada, 5.7 tons adton ira kuhida kakulop nga adlaw. O adton ira nadakop nga isda, an ira naman kuhida inabot hin sobra 1 milyon pesos. Kaupay ano kon sugad. Diri manggulugi hiton gasolina. Alright, tikang la kuno hiya Borongan, harani la kuno ati hiton iyo istasyon, hi Oria Aboy. Thank you, thank you, Oria. And bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Martes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, ngan didi naman ha technical, nagin kaupod ko, nagin ka-partner, ngara Chief Tech Joy Policarpio ngan Engineer RV Da Dios. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa, han iyo paki-partner. And again, thank you and magandang afternoon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita, iya na syahan na. Alright, syahan. Pondo para subsidiya ha kuryente dapat kuhaon tikang ha national budget, sigon kan Senator Bam Aquino. Gintagan hin duon o igin-insister ni Senator Bam Aquino nga diri dapat ipataw komo dugang nga paras-anon ha mga konsumidor iton mga subsidiya ngan iba pa nga diskwento ha kuryente nga iginhahatag. Imbis, sigon han senador, nga dapat pondohan pinaagi hiton national budget para mahiduso adton mas hitaas nga lebel hiton transparency ngan sustainability. Kasumpay hini, iginsalawad adton Senate Resolution Number 375, diin ginaaro ni Senator Aquino ha Senate Committee on Energy nga busisihon adton sistema yana nga lifeline rate ngan iba pa nga subsidiya, lakip na adton paagi hiton pagpupundo ngan kon hin-o adton tinuod nga nakikinabang. Sigon kan Senator Aquino, diri dapat nga madugangan iton paras-anon hiton low ngan middle income household, labi na nga hira iton naapektuhan hiton paghitaas hiton presyo hiton lana ngan iba pa nga gastuson. Basar hiton pauna nga sistema, pwede umabot hin 20 ngada 100 ka pesos kada bulan iton dugang nga bayaron hiton kuryente hadton mga diri benepisyaryo dara nga tinatawag nga cross-subsidy mechanism. Gintagan hin duon ni Aquino nga importante iton lifeline rate para mabuligan iton mga iginkukuri ha pagbayad hiton kuryente, pero dapat ini nga pondohan hiton paagi nga patas, klaro, ngan diri nagpapabug-at hiton iba nga mga konsumidor. Dugang pa han magbabalaod, panuyo hadton plano o proposisyon nga pagripaso nga mahipabilin adton subsidiya, samtang ginsisiguro nga ini amo in sustenable ngan diri nagreresulta hin diri makatadungan nga dugang nga gastos hiton publiko. Ngan samtang ha lain nga balita. Mga armas han New People's Army ha General MacArthur narikupo han kapulisan. Pinaagi ha paggiya hin dati rebelde. Aadi an akon report. Nagin malangpuson an 2nd Eastern Samar Provincial Mobile Force Company kon ESPMFC han Philippine National Police ha pag-ukad ngan pag-recover hin mga armas ngan mga bala nga gintutuohan gintatag-iyahan han mga rebelde nga New People's Army ha kabukiran nga parte han Barangay Laurel, bungto han General MacArthur, didi ha Eastern Samar, han Abril 26. An operasyon in bunga han pagsurrender ni alias Kitoy, usa nga anay miyembro han Underground Mass Organization kon OGMO, nga nagdesisyon bumalik ha piod han balaod han Abril 21. Tungod han iya pagkooperar ha mga awtoridad, iya igintudlok an lugar nga gintataguan hin armas han ira grupo. Ha pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Marino Azor Estonio, Acting Force Commander, ha ilarom han pagdumara ni Police Colonel Ernesto R. Macasil, Provincial Director han Eastern Samar Police Provincial Office, narikupo han kapulisan in duha nga 38 caliber revolver, usa nga 5.56 caliber revolver, usa nga rifle grenade, usa nga M16 long magazine, ngan sugad man mga bala. An operasyon in resulta han mahugot nga koordinasyon han 2nd Eastern Samar Provincial Mobile Force Company ngan Intelligence Unit han ESPPO. Ha pagkayana, an mga narikupo nga armas inaada na ha kustodiya han Logistics Office han 2nd ESPMFC para han husto nga dokumentasyon ngan disposisyon. Kasumpay hini, nagpapatapod an kapulisan han 2nd Eastern Samar Provincial Mobile Force Company nga magpapabilin hira nga dedikado ha trabaho para masiguro an kataluwasan han publiko pinaagi han pagsurapo han bisan ano nga hulga ha seguridad ha mga komunidad. Nanawagan gihapon an kapulisan ha mga nahibibilin pa nga miyembro han armado nga grupo nga subdon an ginbuhat ni alias Kitoy pinaagi ha pagbalik ha piod han balaod agod makabalik ha normal nga panginabuhi nga kaupod an ira tagsa nga pamilya. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG.